Sí, muy bien. ¡Ay, tan lindo! Ah. No aparece un gato por ahí. ¿Un gato? Ok. Se nos desaparece el perro. No, Ahí me voy a atender al gato. al fin en una bomba con gato. La otra vez Chloe por estar jodiendo un gato le arruinaron un ojo y no me dejó el vicio. Va a tocar ponerle un paquete de bombas. Pero